Tabii karangamı takviyle ben karanlıklarla Clash Royale oynuyoruz ama gözüm kapalı dest yapacağım. Hemen geçelim. Buradan şöyle karıştıralım. Kartların yerine. Evet. Tamam. Gözümü cidden kapattım şu an. Fırın. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Şurada kuracağım. Fırın. Yine gözümü kapattım. Bu sefer de alev topunu aldık. Ne seçsem? Şu an cidden gözüm kapalı. Ah Hekka. İyi yine de çok kötü değil. Yine gözümü kapattım. Bir dakika, bütün efsaneler destede mi? Tamam. Hiç efsanevi olmayacak destede. Efsaneleri çıkartalım da bari efsanevi olma olasılığı olsun. Prens. Neden bu kadar kötü şeyler çekiyorum? Yani çok da kötü sayılmaz. Gözümü yine kapattım. Barbarlar. Yine gözümü kapattım. Aşağıda acaba neler? Yok. Aynen. Kıvılcım. Oba. Niye gözüm kapalı? Koçbaşımıza. Mezarlık. Şansa bak. Evet arkadaşlar, destemizi kurduk. Şimdi maça geçelim. 5.0 5.5 5 iksir maliyeti var. Çok fazla ya. Neyse bir maç atalım. Ama önce eğitim kampında yapalım. Desteğe bir alışayım. Yapma bunu. Bunu yapma. Ben de buraya halledeceğim. Sonra canını bayağı düşürecek. Böyle sağ tarafa bir koçbaşı prens kombosu yapacağım. Arkadaşlar maça ben videoyu durdurayım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sandık açalım. Bir tane de klasik mücadeleye girelim. Evet, fazla mesajlaşmaya gerek yok. Bu kadar.
Adama bak ya. Lan o kuleyi veremem. Ama vereceğim gibi gözüküyor. Evet verdim. Lan o kuleyi de aldı. Yuh be. O kuleyi aldım ya. Rahat. Rahat ol. Adam. Yok böyle bir şey be. Evet adam aldı bizi. Neyse arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada Troll Team klanımıza gelirseniz sevinirim. Ve arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Takipte kalın.